Deputada Fretilin kontinua preokupa kona-ba polítika Ministériu Edukasaun ne'ebé uza lian materna hodi hanorin estudante sira. Iha diskusaun proposta Lei Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, iha faze espesialidade ba Ministériu Edukasaun, deputada bankada Fretilin preokupa ho polítika Ministériu Edukasaun ne'ebé kontinua implementa lian materna iha eskola. Reprezentante povu ne'e preokupa tanba konsidera polítika governu ne'e sei la fasilita estudante sira atu mellora koñesimentu. Ne'ebé mak ita hotu-hotu haree katak iha governu dasia aloka tan osan ba atividade IMULI atu tau promove lian materna iha eskola sira, liuliu iha área rurál. Ha'u hakarak esklarese ne'e katak hakarak hatene liután oinsá kapasidade Ministériu Edukasaun nian atu jere lian materna sira iha Timor-Leste, ne'ebé hamutuk 30 resin. Ministériu Edukasaun ba tinan ida-ne'e, hanesan ohin ha'u-nia maluk deputadu sira balun ko'alia ona sobre língua materna. Ha'u hakarak husu liuliu ba Ministériu, tanba língua materna ne'ebé mak atu dezenvolve iha futuru, Ministériu oinsá atu garante nia materiál didátiku sira iha língua materna ne'e rasik. Ida-ne'e ami presiza hatene, hanesan ohin balu mensiona katak língua materna ne'e barak la halimar, oinsá ida-ne'e sei bá ho orsamentu ne'ebé mak alokadu. Maibé Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares esplika, Ministériu Edukasaun implementa lian materna atu fasilita estudante sira ne'ebé seidauk iha koñesimentu kona-ba língua ofisiál. Pergunta husi señora deputada Cristina Yuri Rebelo kona-ba alokasaun ba programa língua materna, Ministériu Edukasaun oinsá mak atu garante dezenvolve materiál ne'e rasik. Sin, primeiru atu hateten katak programa língua materna to'o agora ita halo iha munisípiu tolu ne'ebé mak iha lian Baikenu, lian Galolen, nune'e mós lian Fataluku. Wainhira ita hanoin atu espande ba iha munisípiu seluk, normalmente tenke haree fila fali ba iha sensus atu hatete katak iha parte ne'ebé, iha área ne'ebé, ne'ebé mak komunidade maioria ko'alia lian ida de'it. I atu nune'e la hateten katak Ministériu Edukasaun atu halo programa língua materna iha lian hotu-hotu ne'ebé mak hanesan ita-boot sira hatene. I nune'e mós hakarak aproveita oportunidade ne'e atu esplika katak programa língua materna la halo iha nivel de ensinu sira AAS ka nivel de ensinu terseiru siklu ba to'o ensinu sekundáriu. Ne'e simplesmente halo iha nivel baixu, liuliu iha áreas remotas, hanesan ohin ha'u esplika tiha ona katak wainhira iha áreas remotas ne'ebé maka iha ita deskobre katak iha komunidade ne'ebé mak falante de língua materna iha ne'ebá, i estudante sira para já la hatene duni ita-nia lian ofisiál rua. Entaun, objetivu prinsipál husi língua materna ne'e atu lori estudante sira ba aprende língua ofisiál. Implementa lian materna ka programa edukasaun multilíngua, daudaun ne'e implementa iha pré-eskolár no ensinu báziku sira iha munisípiu Lautém, Manatuto no RAEOA. Nune'e mós iha okaziaun ne'e Parlamentu Nasionál aprova ona proposta lei orsamentu ba Ministériu Edukasaun ba tinan 2026, ho totál tokon atus ida resin, ne'ebé mak aloka ba saláriu vensimentu liu tokon 87, bens no servisu liu tokon 11, transferénsias públikas tokon sia resin, kapitál menór tokon ida resin, kapitál dezenvolvimentu tokon lima, ne'ebé sei finansia ba programa lima. Ekipa kobertura, GMN.